Thik se boli ai de gaccho. Sale mui test guri sange phul boroi mo. Igun do hele mide. Te juju loge paturu turu. Baluk bilon poredi mui baganot elung. Bagan mane hindokke nibili or do or seni mui ekka guri sai song condition. Te ekku do ami hobor pei baganor olode bej gurinei bolibar somoi bo ejer aide. Te Puj, Mag, Phagun, Phagun majette te hinang hoide goda iye onnoi, bol poronnoi ai. Te thik senne Phagun maj do ejer, jar hal price thum oi jatte dokken otte ai de. Ei sante baganani hindokke condition age, hindokke nei, mui ekka guri berai ecchong. Te loge gaj gajaragun mane dangor odon, no odon seni ekka sai para ai. Te bagan do haje onno ekkan bagan noi, iben olode phol mul bagan ai mainly. Ei je phol mul mane aam gaj, leju gaj, te boroi gaj, aro nanakkan badam gaj, ei somosto mane hebar jeni nahi ami mane ala jala guri hei pei ba moi itto hudummoi ala jala guri hei pan. Te itto hudummo bara adamme para jili do sagoro hei pan ai de. Thik senne mane bagan bera ecchong jon tomare ekka guri degebar sangor baganor condition, baganor obosta dol age, dol nei loge ikkunu hi phol mul okto siguno mane mui degebar jem. Te ikku do onno ekkan okto nei, aammo okto nei, te loge lejuo do okto nei, ikkunu okto olode boroi. Boroi mui mane degebar chesta gorim toma bekkunore. Te igun olode 3 bojori aam. Thik endokke aam gaj mane bagananot thebak ai de. Sigun bekkun mui ekko ekko degebar chesta gorongor bekkunore. Jai hok, somar bodi thebatte bekkunore hojoli, patturu turu. Hagoji gachot phul odon, phul odonne ai de, iye hagoji duribek iyot lare lare guri. Ei hagoji odon aste guri. Hintu horo thom age hagoji gachor ai de. Boroi do ene dola guri docchon boroi gachot ai. Hintu ejo sedok no paonne ai de. Haja hojoli hoi ekko hangotte ai, hintu jat guri no pangon. Jat guri no pangon. Ekka guri jo hang. Mideye oyon nijo. Horbo hai deok do. Ebojoro nange ecche te boroi hei selunge ai de mui. Te loi bere sang aro. Ingrijuni tolagani dol guri di parile ai. Sekkene mane boyer hele, te loge gajchunor hi nang hoide nanakkan bol potte, iye, phol mul lakke mane gom onne ai de. Bolibar okto do nuo huji huji horot oyon. Iyen olode China tree, China tree lychee ai. Ei China tree lychee gun bijibo sigon, samara gani olode padol padol ai. Bijigun hintu sigon, sachani dado. Hono jone tej pada gaj bekkune no dego. Ibe tej pada gaj. Te tej padani olode iye so. Bohut buro oi jeyegoi de ai de. Hintu do amar endokke guri ede padare sagor pore ai. Bekkan tej pada, hintu honna lorai ba honna polimot gorer, honna bejal loi sanne guri thai de ai de. Bekkan gaccho biret oye tej pada gaj iben. Te mui tej pada nejang. Ei juppot nejemme iben. Ibe hi gora puribo, sugo puribo ai de. Sugene suge. Ibe obode ekdom mane hamot laile ui gorot tommoni. Sugene suge iye gurimme. Tonot de hole, tonot dimme. Sanye. Boladon gacchun atte atte guri, igun bekkun boladon hi. Igun licchi gaj 3 bojori, 3 bojori aam gaj agon loge. Iyen ole hang hung. Hang hung gaj ibe. Te jai hok, mui indi tolo bammo ekka guri berenei degang tomare aro. Sei loge loge. Gacchun bej habi dena oye hintu muiyo no elong ni. Bej habi dinei un mane ekka langda huro dokken gurinei sanye dokken un. Aam gacchuno prai habi de oye. Igun olode mide boroi, apple boroi hon igun, apple boroi. Te hintu boroi ekdom hom docchon ai de. Hi? Ejo sigon sigon. Iyokko hebar oye ibe ikkunu mui mane sini hemme ai de. Wah. Thik se boli ai de gaccho. Sale mui test guri sang apple boroi mo. Igun do hele mide. Haja thakke mide igun. Puro hala gaccho ye. Lichu gaj ai de ibe. Hintu igun bekkun olode China tree lichu. Te loge mui aro ekko jaro pholmul gaj ekkan degang tomare. Jaro pholmul gaj bolte ei ibe olode hojom gulo gaj. Dibe agon ai de, ei hojom gulo. Confirm, ebojor hojom gulo duribek. Oye, iyot duriber mane sanne argani loyon. Dem dem oyon. Hojom gulo duribettei. Eni goda hi nang hoide dem dem oyon. Ui du song bekkan, bekkan duribek ebojor. Te first time ebojor ei hojom gulo gaccho hojom gulo haibo amare. Iben goragan ai tar. Idu ekka pani hai mukti ai de. Iyen olode pani age iyot. Goda banda pani ai. Indi ekko hujung gulo gaj age, ibe hintu ejo dem dem no oide ai de, iyot no duribek. Iyot sanne dem dem no on. Hi alge hobor pai do. Ibe yo hujung gulo gaj. Te jai hok, mui jo berangor aste dire gurinei. Hintu iyot balukkun boroi degong ar de, apple boroi. Ei ekka guri degang, ei igun olode apple boroi. Bekkan agon. Bej guri boroi hangotte ai de ecche. Onno ekkan do hebar hissu nei, ikkunu olode lijiyo nei, ammo nei dagede. Indi bagano berangor. Thik se dangor oye gaccho hintu sare bej ekka unni gora noi, dela ongo do haba jeyonnoi ai. Prai bongi purongor mui. Igun anaj agon. Anajo sara agonne ai de, anaj ejo no nilon, nilibe rokto de. Ei janye gurinei. Hintu ekkan somosse age ama idu ai de, bai bagan berele, baneleyo ai de, beja no janne ai. Beja mane ekko 1 tenga 2 tenga doreyo no han amun. Sanne mane sotta ai ama idu ai. Ate aam banenneyo mane sedok lab nei de ai. Bekkan agon aam, liju. Te lijugunor olode amar hono idu factory onnokkan hissu nei. Te lijuguno thik todrup benne sini belle juni hei no purele sale sigun borbad jannoi. Ekdom mane time short gurinei thanne ai de lijugun bej. Te baneneyo bej lab nei. Bajaro hai juni ole mane sekke bej gomme ai de.